ХӀора шеран 25-чу апрель нохчийн меттан де. Иза баккъал а лераме а коьрта де ду. Цу дийно вайна дӀагойту ненан мотт вай Ӏалашбан безаш хилар а, цуьнан вай сий дан дезаш хилар а. ХӀунда аьлча иза вай оьздангаллин а, къоман а синкъастам ца хилча йиш йоцу дакъа ду. Шен мотт бицбеш долчу къомо шен коьрта цхьа дакъа дицдо. Цунна ницкъ кхочур бац шен син тӀаьхьа волар а. Вайн программехь ненан мотт коьрта хиларх лаьцна дийцира Нохчийн Республикан «Даймохк» газетан культурин отделан редактор Эльдарханова Зайнапа. Вайн махкахь 2007-гӀа шарахь дуьйна дӀа билгалдоккхуш ду вайн нохчийн меттан де. ТӀаккха оцу денна вай кӀорггера ойла йича, цуьнан вайн маьӀна дан вай хьикмат кхачахь, Дала делла ниӀматаш дарий, оцу цхьана ниӀматийн де, ах, нохчийн меттан де а ду. Суна цхьана агӀор цхьа толаман де хетара хӀара меттан де хилар. ХӀунда аьлча вай къам а шен махках, маттах, нохчаллах даха, вайна тӀехь лелийна долу дукха хӀуманаш ду, харцонаш ю, тӀаккха цкъа хьалха Кавказ тӀом хилла вайна, юха цӀера даьхна вайна, юха хӀара мотт ма бийца бохуш, хӀокху вай, хӀокху Нохчийчоь, хӀокху паччахьенехь, хӀокху Соьлжа-ГӀалахь а къаьсттина шен маттахь вистхила йиш а йоцуш, зама еана, хӀинца баккхийчарна и дагадогӀур ду. ХӀинца гӀе метта хӀиттина, оцу хенахь вай дешар хьукматашкахь студенташ хилла, дешархой хилла а бу уьш. Цхьа зама яра, хӀинца гӀе метта хӀиттина болу нах, оцу заманахь студенташ болу, дешархой болу хан ю иза, нохчийн маттахь вистхилча, царна тӀе а чехаш, уьш шайн махкахь боцуш санна, тӀебаьхкинчара сийсаза а бохуш зама а яра. ТӀаккха мел даккхий гӀуллакхаш дина хӀара нохчийн меттан де, вай мехкан куьйгалхочо Кадыров Ахьмад-Хьаьжин Рамзана хӀара дӀакхайкхийча дуьйна дӀа а. ХӀинца ойла йо-кх ас, хьажахьа, хӀокху масех шарахь и билгалдоккхуш ца хиллехьара, и айбина иштта пачхьалкхан тӀегӀанехь и дуьйцуш ца хиллехьара, хӀинца тахана мел ледара ду хаьа-кх вайна хьал хӀетте а. И оццул болх бина а ца хиллехь, оцу маттах вай мел буьйцуш хир бара тахана, вай хӀун хилла хир дара тахана. Вай жима къам ду, вай вешан хӀокху цивилизацехь хӀинца кхечу культурашка, кхечу меттанашка интеграци боху хӀума чӀогӀа ма дай хьуна вай. ТӀаккха хьалакхиъна кегийрхошна царна моттийтинарг, царна мотт луш дерг хӀун ду? Иза-м сискал йоккху мотт бацара, иза-м оьшур бацара олий хета. Хьо нагахь санна хьо нохчи велахь, хьуна хьайн дай, наной, хьайн ворхӀе да, хьуна ахь цаьрга ларам бахь, церан сий деш хьо велахь, хьуна нохчийн мотт уггаре хьалха дош хета деза хьуна. Юха тӀаккха а, хьо оццул чӀогӀа хьекъале корта белахь, Арсанукаев Шайхис ма-аллара, хьуна кхин а оцу нохчийн маттал сов баьккхина ши-кхоъ мотт Ӏама безаш бу хӀокху заманахь. Вайна ма-хаъара, вай бусулба дин Ӏарбойн маттахь ду дуй. ТӀаккха ваха а ва, дозанал арахьа хилчарна хаьа иза, ингалс маттахь хьуна пхи-ялх ялийна предложени яле ца хаьа, хьо аэропортехь вуьсу, хьо хьешан цӀийнахь вуьсу, туьканахь вуьсу, хьо мича ваха веза, хьо ала деза ца хууш. Ингалс мотт оьшуш бу, Ӏарбойн мотт оьшуш бу. Оьрсийн мотт ца хиъча йиш яц вай, хӀунда аьлча вай ерриге а институташ, вай дешар, вай архив, вай академи, Ӏилма оцу маттахь ду. И ца хиъча йиш яц вай, вай йоккха пачхьалкхан юкъахь Ӏаш нах ма дай вай. Вай и дац, оьрсийн мотт ма бийца бохург дац. И делахь уггар берче баьккхина хила безаш берг, уггарела вай сий деш, вай доьзалехь, вай хӀусамашкахь буьйцуш берг нохчийн мотт хила безара. Эцу нохчийн маттана улле хӀоттийна даим цуьнан цхьаьна догӀуш нохчийн гӀиллакх а хила деза, нохчийн кхача а хила беза. ТӀаккха иштта и хӀума цхьаьна доьзна болу доьзал бац, мел хаза хуьлий церан хӀусамехь, мел хаза хуьлу цаьрца долу гергарло а, мел хаза хуьлу-кх и нохчаллий, бусалба диний, и ши хӀума дац, и шиъ цхьаьна а доьзна, цунна оцу некъа тӀехь шен доьзал хьабалош долу дай-наной, валлахӀи, уьш цхьа кху заманан цхьа совгӀаташ ду-кх уьш, машааллахӀ, иштта доьзалш а бу вай. ТӀаккха вай кегийрхой аса а тӀехь, вай царна дукха дов до, дукха чеха а бо уьш. ХӀокху заманахь царна хала а ду, бакъдерг дийцича, зама сиха ю вайн, ма хаъара, Ӏилма мел кхуьуш ду вай, 10 шо, суна хетарехь, шаренга дирзина вай, 100 шо 10 шаренга дирзина вай, Ӏилма кхуьуш ду, интернет хьаяьстелла, тӀаккха шаьш муха хӀун дича нийса ду ца хууш хуьлу уьш, царна тӀе Ӏаткъам беш дуккха хӀума а ду, тӀаккха хьалакхуьучу хенахь царна довза лууш а, уьш Ӏехабала а дуккха некъаш а ду, тӀаккха вай кегий вай ма хиллий, жимал хаза хан ю иза. ТӀаккха вай уьш кегий буй, церан жимал юй хууш, царах кхеташ, жима кӀеда а, маслаӀате хила а деза делахь а, коьртаниг хӀун ду, оцу доьзалехь дас-нанас и мотт бийцахь, царна а и дош хетар ду. Хетар бац, уьш 15-ра бевлчу хенахь бийца баьхча, уьш кегий болчу дуьйна дӀа бийца безаш бу и доьзалехь, хаза безаш бу и мотт. Вай мотт чӀогӀа хаза ма бу вай мотт. Вай матто оьздангалла декхарийлахь во вай матто. ХӀинца хьо муьлхха а, хьо пачхьалкхан хӀусаме, хьо цхьана Ӏедал, муьлххачу метте хьо яхчи, ахьа нохчийн маттахь маршалла хаьттича, дика мел дерш хӀокху хӀусаме, тӀаккха Дала дика Ӏайтийла аьлча, ахьа и гӀиллакх дохьуш хьо вогӀу хӀусаме, дика мел дерш хӀокху хӀусаме, чу яа мегий со аьлла, ахьа и мотт бийцича, ша жимма адам долчо хьан мах хадабо, и дуьххьара хезна йолу предложени юй, хьан мах хадабо, хьоьца муха чекхвала мегар ду, оцу хьан матто дуьйцу хьоьга. И вайн нохчийн мотт муьлххачу хӀуманна тӀекховдош болу морзах санна бу-кх иза. Индикатор ю-кх вай мотт. Вай матто, вай мотт уггаре хаза бийцинарш вай дешнаш бу, вай эвлаяаш бу. Мел чӀогӀа буьрса дов даьлчи, цара цхьа хаза, кӀеда, мерза, говза буьйцу матто, мел оьгӀаздахана дегнаш достий, уьш малдой, кӀаддой, маслаӀат дой, хийла девнаш дирзина вайна. ТӀаккха вай нохчийн мотт дас шен доьзале весет до мотт бу. Вай нохчийн мотт вай дӀабаханчу нанойх йисина марзо ю иза. Дагалецам бу иза. ТӀаккха тахана хӀинца суна хӀун билгалдаьлла, и нохчийн мотт неӀаре а хӀоттийна, баьрчче неӀаре а хӀоттийна, оьрсийн мотт баьрчче а баьккхина кхобуш болу нах буй, церан доьзалшкахь а нохчийн йоцуш оьрсийн амалш карайо-кх суна. ТӀаккха шен къоман доцу хӀума лелош волу нохчий цхьа хаза ца хуьлу иза. ЧӀогӀа хаза ца хуьлу и. Къаьсттина и хаза маца хир вац хаьий хьуна? ХӀинца вайна, вай баккхий нах бевза-кх вайн, вай ярташкара дукха девзий? Вай вешан нах бевза-кх вайн? Шен къоман мотт ца хууш цхьа а воккха стаг, йоккха стаг юй вайн? Яц. А таханлерчу чкъор вай иштта хецна Ӏаддитахь, кхин цхьа 30, 40 шо даьлча, уьш муха хир бу? Шайн къоман мотт ца хууш баккхий нах хир бу-кх уьш. ТӀаккха ма хаза хир бац уьш, ма товш хир бац уьш. Хьо мел чӀогӀа дуьнен чохь ахь хаза меттиг лахарх, ахь хӀуъа лахарх а, юха а хьайн орамаш тӀе хьан вогӀу хьо, хӀара дуьне тазло хьуна, хьо Ӏехавелла хӀумаш, кӀезиг хӀумаш дуй хаьа хьуна. Хьайн мохк, хьайн когийн айра бухахь хьоьжуш дерг, хьайн дай латта дуй хаьара, и ши совгӀат чӀогӀа лору-кх вай нохчаша, и дай мохкца а вай чӀогӀа зӀе ю, хӀара латта а вайна дукха деза. Вайна вешан дайх биснарг дай мохк бу, вайна вешан нанойх биснарг ненан мотт бу, и доккха ши совгӀат ду вайна. Вай къоман уггар хазниг хӀун ду, эхь-бехк чӀогӀа ду вай къоман. Къинхетам чӀогӀа бу вай. ХӀинца муьлхха а вай махкахь я хӀусам яьгна хуьлийла иза, я цхьа чолхе цамгар хьакхаелла хуьлийла иза, я лулахошна, масала, хьакхабелла болу бохам хи даьлла кхин а. Мел комаьрша бу вайн нах, мел къинхетаме бу уьш. Да, сиха а ду вай, цхьа жимма кӀоршаме а ду вай. Делахь а, вай къам цхьа ша кепара, цхьа бер санна дог цӀена къам ду вай. Вай лайначуьнга хьаьжча, вай буьрса, кӀоршаме хила дезаш дара, делахь а, и ша лазийнарг вуй, цунна хаьа и лазам цо мел чӀогӀа Ӏовжо. Цундела цхьа а куралла а йоцуш, хӀума а доцуш, дерриге а къаьмнаш, дерриге а меттанаш Дала кхоьллина ду, Дала вай вовшах довзийта, и къаьмнаш, къоман метташ а вайна делла. Цундела пусар ца дина хӀума иза дӀайоккху Дала. Ас, масала, гӀуллакх дина яьлча метиг кхоьссина догӀанехь йитахь, са и мекха а йоьлла яхкалур ю иза. Цундела вайна мел оьшу нохчийн мотт лаьттар бу. Вайна мел беха, вай мел деха, и мотт а бехар бу вай царна. ТӀаккха кхин цхьа хӀума а ду, хьалха-хьалха а хӀинца вай мел чӀогӀа дехарш дарх, вай хьехарш дарх, шаьш ца бийцинчара и буьйцур бац. Амма иштта наха и ца бийцарх, вайна хила эшам а бац. Нах болу нах мел бу нохчийн мотт бехар бу ала лаьа суна. Уггаре хьалха таханлера къона дай-наношка и шайн бераш телефонашкахь, телефон лерехь дукха ма йитахьара аьлла, цара кхайкхам бийр бара ас. Телефонна иза Дала делла ниӀмат ду, амма и сов яьккхича, цунах оцу беран цкъа делахь, цуьнан могушаллина дика дац иза, цуьнан бӀаьрсина дика дац иза. Оцу чохь дика а, вон а го, эвхьаза дерг го, хӀуъа а го, цундела цуьнца и цунах тайниг а ца еш, и телефон ю, иза зӀе гӀирс бу иза, тайниг яц телефон. Бераш шен тайнигаш тӀехь хьалакхуо дезаш ду. ТӀаккха нагахь санна и телефон лелош елахь а, дикачу агӀор пайда эца хӀума ма дай, вай нохчийн матте яьхна шортта берийн мультфильмаш ю, туьйранаш ду. Нохчийн хьалха яц, яц, яц бохуш литература аьрзнаш дора вай, таханлерчу дийнахь Делан къинхетамца нохчийн маттахь книгаш ю берашна леррина. Тахана доьзалехь хьалха муха дара, хӀинца хӀокху паркашкахь со хьалакхуьучу хенахь муха хилар гӀала веача, цхьа гӀант хиъна Ӏаш, газет доьшуш хилар я книга йоьшуш хилар, и сурт суна ца го, бакъдерг дийцича. А сарахь а дедас, я денанас, я ненанас, хьан воьлла ас хьуна туьйра дийций олуш, тӀекхойкхуш дац таханлерчу дийнахь. Воккхачун ша воккха волу, шен воккхал тӀелаца а ца лаьа цхьана агӀор. ХӀинца и вай баккхийчу нехан васт муха ду, хьехар деш я цунна къайлаха-къулаха цунна мерза хӀума луш я, и берал хаза ма йой вай, цхьаккха вай дений, наний оьгӀаздахчий, вай деда волчу, денана йолчу дӀадовдар. ТӀаккха вай волаяьлча дов дан ца дезий ца хууш, уьш а ма бац, и делахь а, церан вай бераш дуй хаьа, хьикмат дара. ХӀунда аьлча тахана со йоккха хилча, со волаялар ма яц и, берал дӀа ма яьллинехь, оцу бераллица и хӀума дӀадоьдий хууш, баккхий нах собаре бу. ТӀаккха таханлера баккхийчара и шайн воккхал тӀе а лаьцна цара, шайна цхьа доьзалехь ламаст дахьарий, хӀунда аьлча хӀокху боьхачу заманца доьзалхо къовса везаш ву вай. Къовса везаш ву хаза нехан сан хӀинца толерантностний, вайн хууш ду оцу Европо, Америко хӀокху чу тосуш йолу идеологи вайн гуш ма яй хьуна. Царах тардала гӀерташ, церан боларш, церан Ӏаьнарш хьаяьхкина вайна. Церан Ӏаьнарш хьаяьхкина вайга тахана къамел дийцаран интонаци. ХӀинца оьрсаша, церан кегийрхоша оьрсийн мотт буьйцуш хеза вайна? Оьрсийн Ӏа яц цаьргахь, яга тахана Америкин Ӏа ю цаьргахь, интонаци, предложени, дешнаш алар. ТӀаккха и хьайн къоман хатӀ дӀатоттуш, дӀатоттуш, дӀатоттуш дӀавахча, хӀумма а ца дуьсу цунах. Я хьо нохчий ца хуьлу хьо, я хьо цӀа а хьоьху американец хир вац, я европахо хир вац хьо. Цундела доьзалшкахь книга ешара 30 минот, ах сахьт цхьа а хӀума ма дац иза. ЦӀа делахь, цаьрга хьекъал дӀакхочур ду, диканиг Ӏемир ду царна. Оцу шаьш яьккхина хаза хенан дагалецам буьсур бу цаьргахь, беркат хир ду-кх цунах. Нанас карахь ламаз долуш шен доьзал кхача баа бахь, и цуьнан муьтӀахь ца хила йиш яц боху иза. Хьажахь, ма хала дац и, даций, хӀа? ЦӀа делахь, Далла гергахь цхьа Дала делла ниӀмат ма дай хьуна тахана, мацалла хьагаллайш бу хӀинца вай Палестинера, Ливанера, Суданера нах. Тахана оццул хӀокху дуьнен чохь мел долу даар ду-кх вай махкахь. Уггар доккха совгӀат машар бу вайна. Кхин хӀумма дацахь хьайна Ӏамал ян, хьо ламаз дан, могушалла ю хьан, машар бу хьуна, ламаз эца рицкъ ду хьан, хи догӀу вайна, паргӀат ду-кх вайна. Массо а кепара кхача хьайн доьзална дӀабала паргӀато ю хьоьгахь. И яа хӀума яа могушалла ю хьан, и эца таро ю хьан тахана. Дала кху диканах ма дохийла вай. Цу АллахӀ Дала и хало ловш бу вай бусулба йижарш, вежаршна паргӀато лойла. ХӀора доьзалхо шен ден-ненан, шен хӀусаман сурт ду-кх иза. Иза бер хьан магийнехь хаьа суна церан хӀусам муха ю. Кхин хӀумма а ца хилча, сайга веана хьаша цо мача охьайилларе хьаьжжина хаьа суна и чу ваханарг муха ву. И цо мача охьайилларе хьаьжжина, оцу кӀезиг хӀумаш дукха дуьйцу адамах. Доккха деза хӀума-м ахь, хӀан, хӀара дерг дуьне соьга хьоьжуш ду олий, хьо чӀагӀлой, хьайгара гӀалат ца далийта, хьо чӀогӀа хьайга иштта цхьа транспарант санна вола а лой ма Ӏай хьо. Делахь, адам кӀезиг хӀумаш гучудоккху. Хи чу кхоьссина дечиг санна тӀедолу, хьоьгахь дацахь, мухлен долу иза. Цундела даггара Делан дуьхьа лела деза вай, тӀаккха шадолу хӀума дика хир ду. Хьо бусулба хиларе я, нохчи хиларе я, валлахӀи, ма чӀогӀа хаза ши хӀума ду-кх и ши дан. Ма чӀогӀа хаза хӀума ду. Вай хила ма-деззара бусулба делхьара, вайн юккъехь гӀо оьшуш верг, Вайна вицвелларг хир а вацара. ТӀаккха баккъал яхь йолу стаг, цо я шена хӀума ца доьху цо, шегара бала ца хоуьйту цо. ХӀинца къаьсттина суна чӀогӀа хьахо лаар Казахстанехь, ГӀиргӀизвайн махкахь а, эцу мацалле юкъахь, мацалла, вай наноша тӀулгаш кхехкош йиъна заманахь, эцу Казахстанехь сагӀа доьхуш, улле хӀоттийна бераш долуш, наной гирий техьа царна ца гина. Ца гина. Шайгахь мацалла елахь, и мацалла шайн доьзал беллий ца хоуьйтуш, неӀ сагӀа тӀе да-нана охьа а хуий, доьзал мацалла, уьш шаьш мацалла леш хийла меттигаш хилла вайн. И яхь боху хӀума чӀогӀа боккха бахам бу иза. Цунна тӀехь доьзалш иштта кхиийча, хаза хир дара аьлла хета суна. Иза нохчийн мотт кхиор аьлла цхьа хаттарна жоп луш, ала лаьара суна, аса болх беш волу меттиг «Даймохк» газет ду. Вай нохчийн къоман, нохчийн маттахь арадолуш ду иза, цуьнан кху шара 303 шо кхочу. Вай дуьххьарлера яздархой, вай дуьххьарлера журналисташ, вай классикаш цигахь болх бина. ТӀаккха хаза а ду цигахь болх беш, амма атта а дац. ХӀунда дац? ХӀинца кегийрхоша атта некъ ма лоьхуьйту, ахь таханлерчу дийнахь а вай массо а министерстве, массо а организаци бохург санна, пресс-службаш хуьлу. Цара оьрсийн маттахь язйо. ТӀаккха оьрсийн маттахь йолу изданеш, хилийла иза «Грозный информ», «Чечня Тудей», муьлхха белахь, царна и хьаяийтинарг оьрсийн маттахь шайна кечйина тӀетоха атта ду. Тхан оха беш болу болх хӀун ду, тхан хӀора дийнахь экспериментальный болх бу, хӀора дийнахь тхо къовсамехь ду, тхан и ша йолу материал нохчийн матте гочъян а еза тхан и, вай нохчийн гӀиллакх-Ӏадатца нисъян а еза тхан иза. Цундела цу тӀехь къахьега деза, тӀаккха кегийрхошна сов тӀехь къахьега ца лаьа. ТӀаккха иштта трендехь, модехь дац олий, дуьту и хӀума. ТӀаккха нохчийн маттахь ас язйича, со цхьанне вевзар вац олий, иштта а хуьлу иза. И хьежам цкъачунна иштта бу газетехь болх беш. Маттаца болх беш, хӀокху журналистикехь болх беш, кхуьнан дуьххьал дӀадолу беркат декъа цхьана алаца доьзна ма ца хуьлий. ХӀара болх бахьанехь вайна мел а тамашийна хаза адамаш девза вайна, беркате адамаш девза вайна. Иштта адам девзачу хенахь, хӀара дерриг дуьне юханехьа дезало кхунна иза. ХӀинца цхьа вон адам гича хьуна дерриг дуьне дог ма долий хьуна. Иштта и дика адамаш девза, беркате адамаш девза, тӀаккха цхьа иштта дӀадоьду-кх иза. Белхан накъостий, хьалхалера редакци хьаьжча-м хӀинца тхо чӀогӀа кӀезга а ду. ТӀаккха хӀинца кхин хӀун ду вайна, хӀара шуьйра хаамийн гӀирсаш, кхин керла кепаш ма яй вай, интернет агӀо ю, тӀаккха адамо доьдуш лаьтташехь, телефон тӀехь, планшет тӀехь интернет кхин гӀирс хьабоьллу. Делахь а, шен куьйга керга лаьцна кехатах дина газет доьшуш хаза-м хуьлу иза. ЦӀа делахь а, бӀаьргашна зе ца до ахь, тӀаккха хӀинца и зорбан кехат тӀехь и дешар хьан бӀаьргашна а дагахь хуьлу, хьан куьйгашна а дагахь хуьлу иза. Цуьнан газете хьожа, цуьнан и газет дӀасалистар, оцу кехатийн гӀовгӀа, ша долу хӀума хьан коьрто, бӀаьрго, лерсино, бӀаьрсино хьан ма лоций хьуна иза. ХӀинца дукха жима яра-кх со, вайн хьалха цуьнан цӀе «Ленин некъ» аьлла яра оцу газете. И почта хьа ма еанехь, уггар хьалха и газет оцу юкъера хьаэцара ас, со оцу газете балха хӀуттур ю аьлла, цкъа а гӀенахчул дага а дацара ас, чӀогӀа доккха дозалла а дора. Правительство балха дӀайигира со, со цигахь шина шарахь Ӏа ца елира со. ДӀадовла хӀара изоляци суна ца еза, соьх цкъа чиновник хир яц, со сайн юханехьа, со редакци дӀаяхийта йиш аьлла, со юха дӀаяхара. Иштта бара-кх болх. Нохчийн мотт безаш, нохчийн меттан мах хууш, шайн дехой, ненахой лоруш, хӀара шен гӀала а, хӀара шен къам дезаш муьлхха жимачуьнга тахана кхайкхам бен бара ас, весет костий дара ас. Шайн маттахь ешахьара аша, исбаьхьаллин литература ешахьара аша. ТӀаккха вай яздархой, церан дахар муха хилла, цара хӀун лайна, вай Ӏилманчаш муха болх бина. Вайн вешан къам ца довзахь, вай хӀинца цхьаболу вогӀуш, воьдуш хуьлу-кх машен тӀехь, нохчий олий яздой хуьлу цуьнан цӀе тӀехь. Дукхахьолахь нохчийн гӀиллакхаш ца хуьлу цо лелош. И дӀаяздарх ца тоьу иза. Хьан леларца хила дезаш ду и, гӀиллакхца хила дезаш ду иза. Цундела шаьш кегий долчу хенахь дуьйна дӀа дукха ца ешахь а, хьайн къоман яздархо ца вевзаш муха хуьлу тахана? Цхьа Нахана хьо дош ца хета хьуна. ХӀинца со хийла кхечу пачхьалкхе яхча а, суна сайн къам, сайн нохчийн мотт дукха безарна, со наха леринарх со. Со ингалс маттахь, ингалс курсашкахь масуьттаза хилла со, Лондонехь Ӏийна со, цигахь ингалсхой хьеший бу сан. ТӀаккха со бусалба юй хууш, цара хазанех санна суна юуш йолу кхача оцу холодильник чохь шен къаьстина хилар. Ас ламаз до меттиг муха ю билгалъяьккхинера цара, со молла агӀо ерза еза. ТӀаккха уьш чу баьхкича хенахь со лаахь а ца лаахь а, со хьалагӀаттара. Йо, цара цхьана дийнахь хаьттира, иштта хӀунда ду ас, тхан иштта ца хуьлу тхан баха, тхан воккханиг чу веача, тхан эхь ду, церан да-нана чу деача, церан кегийрхой диван тӀехь Ӏохкуш ма хиларий хьуна. ТӀаккха шайн берашка кхечу кепара хьаьвсира уьш, ас иштта аьлча. Тхан къоман иштта дац, тхан хьаша а, тхан воккханиг, тхан да-нана а чӀогӀа лоруш ду аьлча, шу паччахьан гӀиллакхаш ду бахара цара. Шу паччахьан гӀиллакхаш ду аьлла. ТӀаккха гой хьуна, цхьамма оцу халкъах йолу ойла дикачу агӀор хийца, вочу агӀор хийцало иза. Юха со оцу нахана кхечу махка со массаза яха а, со йоккха а еш цӀа еанарх цундела. Дала нохчалла юй и цӀа а дӀа ма йоккхийла вайна юкъара. Вай гӀиллакхаш а эхь-бехканца ду. ХӀинца Ӏарбийн махкахь бакъ ду, динца бу и нах, ша берш бацахь, динца бу делахь а, вай доьзалшкахь долу эхь-бехк дац цига, царна хӀун ду ца хаьа. Юха а тӀаккха а ойланна тӀе йогӀу сан, Дала кураллина ма лорийла ас и иштта аларна, уггарел сийлахь верг, Делах кхоьруш верг, Делах эхь хеташ верг ву уггарел сийлахь верг, хьан тайпи, къамми уьш ма даций Далла гергахь хьесапе дерг. Иштта эр дара-кх ас цаьрга, нохчийн мотт, нохчийн маттахь йоьшуш а хилахьара, нохчийн гӀиллакх довзуш а хилахьара, шайн уллехь баккхий нах мел бу хатта, и баккхий нах даим ца лаьтта шуна, уьш дӀабоьлху шуна, дагахь баламаш буьсу шуна, суна а бисина шуна. Хазанех санна дукха дагахь баламаш бисина, кхуьа кхуьар ю моьттуш, ца кхуьа, дӀавоьду стаг. Иштта ду-кх. Вай къамел дерзош ала лаьа, ненан мотт иза къоман дог ду. Вай мотт бекаш мел бу, дехаш ду вай къам, цуьнан истори, цуьнан са, цуьнан хиндерг. Ӏалашбелаш иза, бийцалаш, кховдабелаш тӀаьхьене, вай долахь йолу уггар мехала тӀаьхьало санна.